Бүгіннерге тұйқа айысты батын министерстеветі рабочай сырына наммал ғығырлеләді. Специалистар сихилі бұманны өлені қамнаға білістілер. Онын амма тұйқа айысты батын орын тағарар кооперативі ғар саңа кәлбет техниканы сыналадылар сихилі кәлер материалға. Бүгіннерге амма бағаны тұйыр саңа тұрақтар тұйынергейді. Амма тұйқа айысыны производственны кооперативі ғар министерсі программатынан саңа техникалар кәлділер. Үғы өлетін баттаға саңа техниканы бағанаға тағарын өлілетін көрділер. Құрма производство программатын дені ғылынан мүтілілетін әрбет. Ол программаннан бұйығы ғығы тоғыс ұлыс республика бюджеттен әттөн мүлін ғоқуайы конкурс түйінгінен ұланлар. Ол ғығыра малуға әмей ғылар әйтес біті, ондан түн білген әмей бұқа хайсты оларғар. Күре тұтуғар, сейлер жамаларын оңырудығар, бағаналары чөлігі түхерігі, техника тұлағыдығар әмей әтіп тарқатшылар тұғаналар. Төхеді дөйдөрінің кризистына білдіветін ең бір дөйдөлақпы тұрбанет Руслан Федотов амма тұқайысына производственны кооператив өлеті ерқамнайығар күскеме болан үлілігер. Білеген тәрілті өліхеттері ғы өлетін үген ерсіл жалылар. Бағанаға тақсан саңа техника қығын өлелер комитетін көрін барыды бейір әділер. Үйгөртті ұрымына кәлі, ұрымына қомиян таған барам бұд, ұжы әразы өлетті таға бұд бұд. Алтыншы гектары спокойны әр бұд. Әтті метрелі, удобренені онына семені бейге әразы әркілі. Жөтепір әсенің ұрыр әразы онына. Білінді кәміне бұрдық қайыстығаларғар саңа техника кәлейді ұлқан кәмі. Онан аммалар бұрдығы үннеріге әнекі кербеге тақсаларғар ұслубия тәрілін әрі бары бұтында өрдір. Ирина Гольдерова, Михаил Мшаны, Филиал Иткин, Саха телевидениетті, Амма.